Vamos a realizar esta pequeña caja de madera de pino. Primero vamos a sacar una tira de 15 centímetros de ancho. Nos ayudamos con la sierra de banco. Ahora cortamos 4 piezas de 30 centímetros de largo con ángulo a 45 grados. Ahora le realizamos un pequeño rebajo a las 4 piezas, esto para colocar el fondo de la caja. Barnizamos con barniz de poliuretano. La puerta la realizamos con tiras de 3 centímetros de ancho. Por la parte de atrás vamos a realizarle un rebajo con el roto. Le colocamos silicón y pegamos el vidrio. Ya por último instalamos los herrajes a la caja, que son las bisagras y una pequeña jaladera. Espero les guste la idea, gracias.